Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Mamawa wa 27 November anthu atakhamukira kuchire kumene thupi la Beatrice lidapezeka. Anthu akugawana zithunzi zake masamba a mchezo. Mtsikana wina amene amamudziwa Beatrice ataona chithunzi adathamangira komweko, ndipo mtsikana ameneyi ndi amene adamuchita identify Beatrice, kumuzindikira ndithu kuti uyu wagona payi ndi Beatrice, chifukwa munkukamba kwa anthu akuti pamene adagona ndi pano. Amene adamupeza mtsikana ameneyi akuti bwanji. Ase Beatrice iweyo umamudziwa? Nimamudziwa anali nzanga. Okay. Mudadziwana bwanji ndi Beatrice? Okay, Beatrice nikagwira naye ntchito nthawi nake malo nake koma tinasiyana. Ine ntakamba ntchito kwina, Beatrice so ndimene ankakamba ntchito kwina. Oho, okay. Koma mmachezabe? Koma timachezabe kuti daily timankhulana pa phone. Chabwino. Akuti iwe ndamene unali munthu oyambirira kumpanga identify Beatrice. Ndizoona zimenezi? Yes, ine ndamene naloyambirira. Pano ndi pamene Beatrice adapezeka? Beatrice ndi pano pamene anapezeka. Apa ndi pamene anagonetsedwa. Pamene anagonekedwa. Tatifotokozera kuti mama umeneyo udali kuti zidayenda bwanji kuti uchoke ku nyumba kuti udzafike mpaka na pano pamene udapeza thupi lake litagonekedwa pano. Mamawa analowa Facebook. Yes. Naona chithunzi kijo anthu aponya kuti ufotenani wapezeka munthu ataphedwa kuchire. Ndaona chithunzi kija ndachipanga ignore foti sine malinga linota kuzokala beach nachi nangotuluka ku Facebook kuja pamene nzanga wina amandimbira phone. Asema chithunzi nake kuzungulira munthu apezeka atatani ataphedwa. Munthu uyo akuoneka ngati Beatrice. Okay. Ngati chithunzi icho ndachiona komano zoti ndiyeyo ndikutani ndikukayikira. Nzako zoti mamudziwa so. Amene so amakeza so ndi Beatrice kuti amagwira naye ntchito pompano angusiyana ndi mmene Beatrice amakayamba achire. Yes, okay. Nde kale nona so wina wandimbira. Oti so amagwira so ntchito ndi Beatrice pompano. Yes. Kuti angusiyana so chakumene. Nende pamene ndati anthu awiri akundimbira bwanji kuti ndiyeyo. Kenako amakutumiza chithunzi. Amakutumiza chithunzi wanchija. Nde ndati ineyo kuchoka kwathu kafika kuchire sikutali kwambiri. Nangu ndali ndikugona nthawi imeneyo. Yes. Nandi sana nyamuke ndati ine ndingoyesa nambala yake. Ndono kuti gwira kapena sigwira. Yes. Nde naisa nambala yake ndono kuti sikucheka. Sikucheka. Ana ine manambala awiri. Naisa so ina ichi. Simacheka. Kupita kwa WhatsApp kuonetsa kuti last scene yake ndi adzulo. Mapasti 8. Nde ndaliso ndi nambala ina ya chitatu imene imatendena ngati phone yake ndi yozima. Imene ina yama yake. Yes. Ndile semene je namezoti nambala ijata yakwira. Imene mafama kuti ndima yake ndata Beatrice bwanji. Akuti ine ndiri kuntandire. Nambuka kuntandire. Oye. Akuti umafuna ndati ine mafuna nambala yake sikupezeka. Mai yake amakhala kuntandire. Iye ndi mwana wake. Baghdad. Mwana anantenga mai yake. Mai yake. Iye kamakhala ku Baghdad. Baghdad 49. Chabwino. Ndato ati ndena awawa ndisanene kaizi. Nene tamangire kai ndikatani? Ndikaone. Yes. So unanyamuka ku nyumba. Unanyamuka ku nyumba. Yes. Kumabwera kuno. Ndile njiraso wina so anandimbira. Mwana wako oti okwati waphedwa nangasama ngondetana mami. Okay. Kuti ndine yobe amandona wankulu ndiyo jolisi zambiri akakhala za nchina mabwero ndifotokozera izi. Ne nanyamuka nakwera njinga ndazafika kuti kuno. Ndazafika kuno. Mene mafika pano ndapeza apa nali chigulu. Wafika pano koma upeza kuti pansi kotsepa. Panali gulu. Udalowa mu chigulu tsopano ndikufika pokuti wayamba kumuona. Udamuzindikira udapa bwanji? Nditangoona chifukwa chonena kuti ndakhala naye ndikudziwa. Yes. Nazindikira kuti munthu jadi waphedwa jani ndani? Ndiye mwana Beatrice. Nditamuona ineyo ndisaname. Zinali zinthu zondikhudza kwambiri fasi ndimayembekezera kuti Beatrice angafefa ngati imeneyo. Nde pamene panali pompano pamaoneka kuti pamakhala khanga tafumu apo pompano manyumba awo kuti alinofumu awo. Chabwino. Lamene anandifunsa kundziwa ndati ndikudziwa. Nzanga. Amene to anandichotsa ndikunditengera pambali. Mina akata wapezekapo anthu meri madzuka nampeza ali pati? Ali pamene pa. Alangogonetsedwa. Mai yake ukwadziwa ndati mai yake ndikwadziwa. Ndi pamene ankata ndikhuza kwayimbira chani? Kwayimbira phone. Nde ndatenga phone yanga ija nayimbira. Ankula kwake be kunali wondivuta kuti maka kudziwa zonena kuti mwana ali ku nyumba. Yes. Nde izizolo kwauzako ndizauza kuti chani. Nditayimbira choti nanga sindaso ndafusa kale kuti Beatrice mwanguana naye.
nde analota nduzoti ineyo phiri nangu anayidzulo around 8 chabwino nthawi imeneyo amanduza zoona kuti akwero komini kwa bwana ake chabwino ndimene amayi ena anati abweretsa ndalani ndauze ndini unakanika kwa foto nakanika ineyo lokuti ndiyende koka papa yes so amayi ake umadziwana nawo even before tsiku limene analoti ndikudziwana nawo nambala yawo nayo mayankho nawo zidakanika kuti wafotokoza zinakanika kuti ndipo zinali zovuta fane madziwa kunena kuti mayi ake akamati ali ndi munthu anali biti akamati amantenga ngati mwana wawo mwamuna wawo amene amathandiza chabwino nde ineyo zinali zinthu zoti zovuta amayi wakamva mmene udafika pano Beatrice wagonekedwa apa anthu anali asanamugwire ayi apolisi anali atabwera kale ayi apolisi anali asanafika asanabwere udapeza kuti amufunditsa nsalu anthu amati adamufunditsa nsalu chifukwa chokuti anali asanavale anali atavala kapena asanavale ayi Beatrice anavala komano anavala dress nde dress lija limaoneka kuti linatsitsereka kuti linaloti latsika musi limalekezera musi so musimu analoti wavala musimu analoti wavala china chikose chake china kuti kumusimu chili bwinobwino analoti wavala ndithu okay wabwera pano wamuona nkhope yake imaoneka bwanji amaoneka kuti ena kuti padali kazilonda za mipeni udaonapo chani iwe chimene ungakumbukire kuti nitamuona ndapanga notice chakuti pathupi yake ndikamuona of course paja munthu akapezeka chijama lesa kuti musamugwire kale yes kwa polisi abwere ndikamuona chimene chimaoneka chipsera chimene chimaonekera kuntundako analoti anali ndi manu kuti analumidwa pakhosi ngati kuti walumidwa anali manu mbali imodzi kuti osati mpeni kapena chikwanja ayi analoti walumidwa ndi kuti mkhosi mumaoneka kuti anakandidwa kuti ngati mina nzikhada apo kuti wakandika koma nkhope inali yabwinobwino chabwino inali kuti kuoneka nkhope yake bwinobwino so zimene unapanga noti zilonda ndi mano yes ndi kukandika nthawi imeneyoyo mmene wewe unaonera zimenezi udaona kuti mmene ukuneneramo kuti zimaoneka ngati mwina inali struggle kuti mwina akhoza kungoganizira chabe kuti mwina amalimbana ndi munthu nthawi imeneyo titangoona izizi zimaoneka kukhako tisanaone kwina imangoona kuti mwina kuzokhala kuti amamenyana ndi munthu foti inali sori dress lake lo likuoneka kuti nanga silasetsereka kuti oneka long'ambika na simano wemone kuti mwina kapena inali ndewu yoti amamenyana ndi munthu chabwino muta paliso zina zimene mudaona patula zimene zimwina later on kapena okay ndoti atabwera apolisi so ndipo pamene apolisi aja anabwera nthawi imene umasana abwera ndi galimoto akati galimoto ikubwera mambuyo moto kuti inali bize adangothamangira inako nakhabe mwina lo 10-15 minutes imene galimoto apolisi ija imabwera ndekuti ineyo kwambaso kubwera azathu ena kuti akumudziwa kwamba mazindikira nkhope nawenso mukali pamodzi kuti ndipo mwina anthu 7 chabwino ndimene galimoto apolisi imabwera imene apolisi anapeza kuti anyamula thupi lija kulika mgalimoto asananyamule apapa ineyo amene makanika kufika ndakhala patali sinimafuna kuti ndione mtima chabwino mano nthawi imeneyo nali ndisanaone fani ngangulese ndoti wabayidwa koma ineyo nali ndisanaone nde apolisi aja ananyamula thupi lija kupitisa mgalimoto maake analiso asanafike kuno ndoti tinanyamuka ine ndanzanga yene talipo kandi 1.5 ngamene tinakakwira galimoto muja kumapita kumochali ndakafika kumochali ndikumene anakatiwonesa sopano kuti malo akuluakulu amene wavulala Beatrice ndi awa ende malowa anali usanako ndikumene anambaya ndi mpeni malo amene anambaya nawo anepo malo atatu usana iwe udaona ndithu amoneka kuti tikuyamikeni komanso kukuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndi ife tidzayendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi tapangani subscribe like comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.